Ламанан уггар а хазачу меттигех цхьаъ ю Итон-Кхаьлла кӀошт. 1990-гӀа шераш массанхьа а санна къиза дукха халонаш юьхьаш даьхкира кхузарчу бахархошна. Советан Ӏедал доьхначхьана нехан белхан меттигаш йоьхна, доьзал хене баккха халонаш тӀехӀиттина заманаш яра уьш. Интернет чухула, брошюркаш тӀехула, уьш деша а деший, оцунах хӀара иштта хила деза, вуьшта хила деза бохуш, цхьацца харцонаш тӀехь, цхьацца кегийрхой оцу тӀе тӀетевжаш, иза атта хьаэцаш хӀунарца иблисера иза хьадолла дена. Иза Делан динца, элчан шариатаца иза догӀуш доцу дена, церан эттонаш болу оцу тӀехь тӀекхиа, ладогӀа. ХӀокху районехь, Итон-Калинский район ю, баттахь пхиуза, ялхуза молодёжь собрать еш ю. Молодёжь хилла ца Ӏаш, имамаш, юьртдай, баккхий нах собрать бой, цаьрца деш къамел ду. Молодёжь, бакъдерг аьлча, ер ду аьлла кхин гуш даьлла хӀума дац тхуна догӀу гена. Цхьа жимма тхайна гуш даьлла долу хӀума дукха сиха устранить деш ду. Нохчийчохь тӀом болучу хенахь, карахь чохь хене болу аьттонаш боьхна бисина бахархой холчохь болчу хенахь, тӀом болийна уггар а яккхий зуламхойн вахабистийн тобанаш лаьмнашка хьалататтаелира, кегийрхой тӀамна юкъа озо шайн Ӏалашонаш хьалха хӀиттийна. Вай районе, Дала мукъалахь, таханалца хилла дац вай ара ойланаш йолуш нах, особенно тӀехь хьакхийса болуш, чуьра ткъа аша мел бу в этом направлении болх беш. Вай духовный дукха вай лидераш, имамаш, къеда, в том числе муфтият, в том числе тот же департамент, Дадаев Ризван, куьйгалхо волуш. И по реализации концепции духовно-нравственного воспитания в целом по республике и в районе относительно специфики вай район, специфики хьажна разработки. В этом направлении дукха болх беш Алзугара, Педматкара, по школам с неработающей молодёжью дукха беллаш бина, соответственно, результат. Вай районехь долуш долу хьал муха ду аьлча, укх исс юьртахьа берриша хьаьжи мурдех болуш, тӀарикъатех болуш. Стаг велча дӀаволлар, кешнашка вахьар, тезет, мах бар, сагӀа далар, цхьа а тоба къаьстина йоцуш хӀинццалц хьадеана ду. И хьадар куц хӀун ду укх районехь тахана, и латтар хӀун ду, баккхийчеран беркат ду. Цара хьадийцинарг ду, цара лелийнарг ду. Тахана укхузало и хӀуманаш хьаладаьржина дац, хӀунда аьлча интернет цхьацца хӀума кхузахь кӀезиг хилла дена. Кегийрхой оцу чу хьийсуш, оцу интернет чу буьйлуш, оцу брошюркаш тӀе ладегӀуш, цхьацца Делан мостагӀаш, цхьацца ка даккхах церан, оцу тӀехь тӀекхиа, иза Ӏамадайта, оцуьнга ладогӀийта. Кхузахь бехачу баккхийчу наха шайн хьехамца, хьекъалечу дешнашца гергарлонийн юкъаметтигаш дуккха а кегийрхой ваххабистийн моханашна юкъара бехира, дуккха а зуламашна уьш некъ буьтуш. Тахана и шераш диц ца дар чӀогӀа оьшуш ду массарна, и дийцаре а до вовшахкхеттачохь. Ша волуш саг дохьуна, тхуна гуш ву, вевзаш ву, тӀаккха оцу балха тӀе дохьуна, оха тидам а бахийтарна, хӀинца тахана а шу кхачале хьалха а дохьуна, РОВД куьйгалхой, участковый, имамаш, районный къеда, администраци, руководство, со а дохьуна, ваьш кхетта, оцу тӀаьххьара хиллачу хӀуманна паччахьо дохьуна, тхайна хьалха хӀоттийначу декхарна, цу хьакъехь, цу нахаца дохьуна, кхетош-кхиорехь болх бар бу, но хӀинцачул тӀаьхьа оцу тӀаьххьара хилла зуламий, цига байина наххий, и хӀума дохьуна, цу наха вай дайалц дохьуна бохуш Ӏа а ца Ӏаша, и нах дохьуна, белахь хӀокху районе тхайна карийнарг мичча агӀора цкъа, тхайга паччахьо ма-аллара, цкъа кхетор болх бар бу, цул тӀаьхьа дохьуна кхечу агӀор дуьйцур ду. Нана елхар ву кӀант, милла велахь сан мостагӀа ву. Бобер делхар ву, сан мостагӀа ву. Цу Делах дойш, Делан къорам ба, Дела, шен вара Делан неӀар хуьлу царна. Кхетий? Царна тахана аса сайн кербаьхкича, и наха сан кервеча, аса вур хошача, вуьр ма вара аса, кхин хӀума деза леш хьойда. Делан мостагӀий ма бу уьш, Делан мостагӀий. Тахана хийла де нана, тахана юьлхуш Ӏа тахана нана. Хийла да воцуш, бобер дина, тахана новкъа хьадолуш, бергаш йолуш, велдо доху со жимачу бер къахетий. Дала хьаьха хьоьлла, Дала дукха даха дойла. Аса бер хӀун къа ду тахана шен да воцуш, тӀаьхьа байалла дезачу. Бусалба динехь, нохчийн Ӏадатехь догӀуш доцу некъаш дин дар кхайкхош дерг дин экстремисташ хетахь. и денош юха ца дерзийтарна тӀехьажийна дуккха а юкъараллин болх бу дӀахьош Итон-Кхаьллан кӀоштан администрацин куьйгалло, къедано, пачхьалкхан юкъараллин организацеша. Динан цӀарах зуламаш лелош болу нах муьлш бу, церан хӀун Ӏалашонаш ю кегийрхой тилбан хӀиттийна, кхиазхошна дика довзуьйтуш дуккха а болх бу кхузахь. Оцу везачу Дала ша реза волуш некъ тӀе нисдойла вай. Эггара коьртаниг хӀусам ю. Доьзал бу, дай-наний ду. Масала, оцу дас-нанас шаьш цхьаьна а долуш, шайн доьзал кхиамо муха бан беза аьлчи, доьзалхо дуьнен чу ваьлчи, доьзалхо мотт хьалийша вецехь, хьан багара дӀа мел даьлла долу хӀума а, ахь лелош долу хӀума а цунна коьрта чу соцуш ду. Оцу доьзалхочунна кхо-биъ бутт кхаьчна дуьйна, ши бутт кхаьчна дуьйна, хьан дӀагойтуш долу масал, нагахь санна а доьзалхо шена муьтӀахь а волуш, бусалба дин чу, ийман чу кхеларахь, оцу доьзал хьалха лелош долу хӀума гӀиллакхехь, оьзда хила везаш ву. Доьзалхо мотт леабаьлла дӀадоладеллачул тӀаьхьа оцу дас-нанас лело дезаш дерг хӀун ду аьлчи, масала, дас бер човхий, нийса ле хьан да, хьо вон а ца лелла, хьан дас хьо човхо вецара олуш, оцо аьлларг тӀетадан дезаш ду. Участковый велахь, молла велахь, хӀунда велахь, цхьа хӀума хаа делла ахь, цхьа хӀума хьо дӀаала ма волавелла, хӀан-хӀа, сан доьзал доцург кхолла гӀерташ ву, сан доьзал результат ян гӀерташ ву бохуш, а хӀуманаш дуьйцу. Шен хенаш кор де, а хӀуманаш кхин сецаш ца дича, тахана а царех хьо дӀахьакхавелла, царех хьо де, да, де, ваша, разница вац, близкий родственник, царех хьакхавелла, саг велла, шу доьзал цхьана а метте пайдан балхор бац шуна. Кхана аса сан хӀун бехк, бехк бу, близкий родственник, по Конституции России круг близких родственников установленный ду, ответственный бу. Нагахь санна а саг шайга сацалаш веца, а саг зулам даш, а аьлларг даш веца, я Ӏедалига, молла, глава района ву, хьажайша, я саг соьга ца сацало, я саг вийна, чувуьллина, я саг сацо везаш ву, я саг зулам лелош ву, аьлларг даш вац, ма ца олу цхьаммо. Вай халкъ мостагӀий, вай пачхьалкх в целом Российский Федераци мостагӀий дохана, оцара целенаправленно беш болх бу, спецслужбаш беш болх бу, церан ницкъ дохана алсамбалийта йиш яц, вай кхуза дуьхьал дӀабеш болу болх, оцу вай кегийчу нахаца дохана кхетош-кхиорехь беш болу болх наступательно дохана ца бича, хӀинца кхин а жигара тхаьш хӀинцалц бинчунна а дохана юха пересмотреть дина, тахана а ваьш кхетчехь а дохана оцу хӀуманна дохана, иштта решение йина оха дохана наступательно, выжидательной позиции. Всё, хватит, дохана, время уговоров прошло, цкъа аьлча кхетий, кхета. Республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хӀора а дийнахь вайна карладоккху и зулам дика девзаш ша хиларна, вайн юкъараллин радикализма, экстремизма кхерам мел онда бу. Цундела ерриге а пачхьалкхан учрежденешна хьалха хӀиттийна декхарш ду цу теман гонах вовшахтоьхна кхетош-кхиоран болх дӀабахьар тӀедуьллуш. Незнакомый городе хьо кхаьчча, хьо муьлхачу агӀор веза тхьа, ойла йо-кх Дела, яра поворот проехать ма до хьара ала иштта цхьа. Тахана вайна, вай первый президента хьакховдийна некъ бу, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжас. Иза новкъа вайна тахана цу новкъа дӀаваха хала ма даций, вай тӀаккха хӀинца Рамзан Ахматовича вайга хьабохуш дерг хӀун ду? ХӀинццалца, Дела, цхьаъ нана ма елхьара-кх, цхьанний цӀа вон ма дохьара-кх, бохуш, вайна каждый раз вайна беш хьехамаш бара. Но хӀинца уже мел хьехам бича, окху тӀе хьадеана яра. Таханлераш дийна, бакъдерг аьлча, тхо тхайна тӀедиллина любой декхар кхочушдийр долуш ду паччахьо, министро. Цу тӀехь беш кхузахь имамаш беш хазна санна чӀогӀа болх бу, Делан динца, элчан шариӀатаца, эвлаяийн гӀиллакхаца, тӀарикъатаца доцуш долу хӀума юкъа ма даладелаш, цунна ла ма догӀалаш. Иза зулам ду шуна. Делан мостагӀа хилча, элчан мостагӀа хилча, динан мостагӀа хилча, Ӏедалан мостагӀа хилча, мича ваха волу хьо бохуша, цхьана жимо аьлла ца Ӏаша, иза еарий оршоте вовшахкхеташ, зераташкахь цига дийцаш дерг иза ду туркхо, тхьамдо, имамо, тӀаккха маьждигехь рузбан беш болу хьехам иза бу. Кхин а цул коьрта хӀун ду хьуна аьлча, кхузахь оха районе массарг вовшах вовзаш а волуш, им оцу юьртара вер, иза-м хӀара вер аьлла а доцуша, оцу стагана хӀара гал ма ваьлле, имамо дийца дезаш дара, туркхо, тхьамдо дийца дезаш дара, Ӏедалан балхалочо дийца дезаш дара аьлла, и ца Ӏаша, хьа а валаве, со саг ву, хьо нийса вац хьуна. Хьенех, хьан кӀант нийса вац хьуна. Вайн юкъахь хила доцуш долу хӀума ду хьуна тахана кхо юкъа далош дерг. Вайн мостагӀалла ду хьуна кхо юкъа далош дерг. Республикехь вайн паччахьо юкъе а иккхина, цуьнан беркатаца, муфтиято, департамент духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения Чеченской Республики юкъе иккхина единую концепцию. И концепци кегийрхой, вайн бахархой кхетош, хӀора кварталехь план мероприятий тхуна хьалаайта, и план мероприятий кхочушъеш вайн рабочий группа ю кхоьллина. Бусалба динехь радикализм яржо гӀертачийн гӀеранаш кхоччуш дӀаевллац хӀинца а. Цунах вай тешийра кху беттан юьххьехь Соьлжа-ГӀалахь герзаца чу еанчу тобано диначу зуламо бехк боцуш дайира адамаш, лазийра дуккха а маьрша нах, тӀехь дай боцуш дитира байлахь бераш. Администраци чохь кхоъ белхало ву-кх сан дона, просто аша кхидолчу хӀуманашна дона, цхьаъ сан помощник волуш, цхьаъ белхало дона, по работе с молодёжью йолу отдел белхало, цхьаъ юха дона, иштта динца болх кхеташ а волуш, туркх а лаьттина волу, служба безопасности хиллачера. Кхузара мукъа ву хьо дона, хӀара болх дона, ахь биччахьана аьлла, кхоъ стаг цхьана администраци чуьра ву тхан оцу концепци бохуш болу болх дона, цунна хьалхаваьлла. Регулярно дона, тахана цхьана юьртахь или коллективаца, или школехь дона, и болх беш бу, для галочки беш бац, ткъа тхайгара дона, кхана-м цхьа хӀума нийслахь, тхайга дона, нийса боху паччахьо дона, оха и болх дона, хаза жигара баьккхина дона, бан ма беззара, и бича цхьа а зулам хир дац. Оцу комиссица цхьаьна дакъа лоцуш вайн имамаш бу. 30 имамаш, туркхаш, старейшин совета болуш болу вайн баккхий нах. Оцу плана тӀехь хьалха, уггар хьалха хӀоьттина долу декхар, хьалха хӀиттош долу декхар муха ду хьуна аьлча, кхетам болх, вайн кегийнаш, балхахь болу белхалой, вайн балхахь боцуш болу, мукъа болу кегийра нах, школехь долуш долу бераш, тӀекхуьуш долу вай бераш, старший классаш эр вай цунах. ТӀаккха царна оьзниг гӀиллакх Ӏамош, вайн дайн гӀиллакх, бусурба дин Ӏамош. Кхин иштта зуламаш ца хилийта бахархой кийча бу вовшийн дола дан. Массо а вай кегийрхой иштта йолчу боьхачу хӀуманех ларъярехь оьшуш накъосталла дан. Районан куьйгалла, бахархой культурин кхерчахь гулбеллера хилларг шаьшлахь дийцаре дан, зуламхошна неӀалт кхайкхадан. С 99-го года хьадогӀуш ду, до этого 91-го года дӀадоладелла ду вайн зулам. Вайн цхьа а пайда ма ца баьлла цунах. Юьртахь аса цхьаъ хила а хилла, примерно цхьа саг дӀа ма вахана, оцу юьртан зулам ма до, цхьа саг хьа а вахана, молодёжь хьа гул а лай, шайн вовшахкхетий, къамелаш даш. Дера атта ма ду, хаза маьрза йоӀун ю, хаза Ӏедало хьалуш, ахча а кисан дилла. Хаза газ, ма ша йолу телевизор хьажа а хьожуш, къамелаш даш, зулам лело. Лелорг децара меца лелайш бела. Массо а ара а бела, оха долу долу дуьненан цец долу. Вай мохк оццул ю бохина хила бала. Вай мохк за короткий срок всемирно признать дина, самый постконфликтный, и гур чӀогӀа сиха восстановить дина республика ю вай. Массо а хӀума, массо а метте маьждиг даш до, цомгуш саг хила обратиться дича. Фондера мичча а метте безнадёжный саг дӀа а вийга, хьа а вало, любой гӀо а до, инвалид хила сунна гӀо до, цӀа доцучунна цӀа дина, любой обращение даш мичахь ду вай? И лазам вай массеран цхьаъ бу. Цхьаъ хӀунда бу аьлча, вайна зуламан хьокъехь кегий берш, бакъ ларлахьара, вахчунга ладогӀахьара, денний-нанний муьтӀахь хилахьара, Дала, пайхамар хьарам динчух ларлахьара, зулам даржош церан къамеле ла ма дегӀахьара, цхьа юьхьӀаьржо шен юьрта а, шен хӀусаме а, оха районе а, оха пачхьалкхе а ма хилахьара аьлла, дог ло шу кегий а болу дела, шу кхетам а болу дела, аьлла дӀааьлларг дӀалоцу долу дела хьакхайкхина бу. Республикехь массанхьа а шуьйра дӀахьош бу хӀара тайпа кегийрхой кхетош-кхиорехь хӀора а вахархочунна хаа дезарг довзийтар болх, хьехар, баккхийчарех кегийрхой дагабийлар, бахархошна юкъахь кхоллалуш дерг дийцаре дан. Укх районехь тахана зуда йитина дӀаяханий, нанна бераш гайтар дац, дена бераш гайтар дац бохуш, и болх бац. ХӀунда аьлча оцу нахе баккхийчеран беркат хилар бахьана долуш, церан дикалла ю-кх. Тахана ницкъ мел кхаччара тахана маьждиг делахь, тахана хьуна ма гурий маьждиг, некъ, зерат, кешнийн керт, тӀай, свет, газ, хиг ю аьлла дагахь дацара, эте ша дерриге нисдеш. Кхидолчу болуш болу, кхин оха дуьнен чу болуш болу паччахьашна ца лелийнарг леладеш, дин маршо еккхина, леладо маршо елла, Ӏамаде аьлла, маьждиге Ӏамадайташ, еари оршоте хьехам байташ, маьждигашка хьехамаш байташ, летний каникулехь берашна Къуръан Ӏамадайташ, мовлид Ӏамаяйташ, гӀиллакхаш Ӏамадайташ, вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакх, оьздагалла, яхь, эхь, нохчалла бохуш долу хӀума вайна хьадийцаш лаьтташ вай паччахь ву. Оха дечу хьехарна, кхечунна нах прислушиваться ца до, бакъдерг аьлча. Баккхий нах кхин верг, яра вайна хӀоттийна Ӏедал ду, кхидерг ду, хаза нехан санна, тхоьца, можно сказать, наравне тхоьца болх беш бу, баккхий нах бу, имамаш бу, кхиберш бу, шайн бераш яра, хьалха цхьа село хила меттиг ма бу яра, хӀинца район ю яра, мел верг вовзаш ву. Все друг друга знают, поэтому ваханарг, веанарг, тӀевеана стаг, даже цхьа чужой машина заехать дича, уже нахана хууш ду. Мел верг мича воьду, каждый село, юьртден шен житель, чем он занимается, он знает. Школашкахь кхетош-кхиоран жигаралла лахлуш дац. ХӀунда беркатна хийцамаш хилла кху кӀоштахь долчу дахарехь, дуьйцу хьехархоша, Ӏеламнаха. Толуш кхуьуш ю ламан ярташ. КӀоштахь сих-сиха дӀахьо кегийрхой кхетош-кхиорахь йолу мероприятеш. Зуламний, зений вовшах Дала кху республике, ва Дала пурба лолахь цхьана цхьаьний. Цу нахах цхьана хенахь дика болу бел бац. Цхьа юьртана а, маркана а мегаш дерг, масала, ма дезар олуш ду кхой цхьа хӀума дайшна дина. Цхьа дика болу бахьаш вовшах волчунна дуккха а шен планаш реализовать яр дуккха а меттигаш ю вай республике, кхечахьа шолчу. Дукха чӀогӀа юхана лаьтташ республика яра хӀинца. Кхин тӀаьхьа тӀедан дезаш ма ду уьш дуккха а, иштта хазлуш хилча. Ткъа цхьа дикаш болу хӀума, шайн планаш, грандиозный планаш, шайн иштта хилча, дика болу. А Турция ван, я за граница ван, цигара хьа ца беш, хӀун шен халкъана, маркана юкъе дӀахӀоттана. Иштта хьабинехь бакъ а бер царна. 4 числа бакъ беттан долуш долу хьал. Цул совнах вайн республике паччахьо тӀе а диллина, араяьккхина, Северный Кавказо болуш болчу куьйгалхоша, Ӏедалша, цул лекхарчу Ӏедало, вайн Россичуьрчу Ӏедало тӀе а эцна, хӀинца массо а регионашка а дӀа шайна тӀеэца планировать деш, соьга йолуш йолчу информацица, шайне яйта единая концепция духовно-нравственного воспитания и развития Чеченской Республики, молодёжи Чеченской Республики бохуш долуш долу документ вайна хӀора кварталехь распоряжение, нормативный документ издавать деш, Даудовс хьалдаьллачу нормативный документ ду. ХӀара ламан кӀошт кхиийтарна боккха тергам бо республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Гонах бӀаьрг тоьхча хаало, ярташ кхиарехь болу бӀаьрла хийцамаш гуш бу. Уьш вай кхане тешийнарш къонаш чкъуран лерина ду. Тхан районера болу кегий нах более выгодном положении бу оцу хӀуманна дона, кхечу яккхийчу кӀошташкара, иштта гӀаланашкара болу кегий нах цигахь дешна, керахь дипломаш долуш, балха меттиг йоцуш дона, и проблема острее ю тхо долчехь чул. ТӀаккха тхан население йоккха а ца хиларх. ТӀаккха массо а агӀор медицина, ФАП елахь дона, сельский дом культуры елахь дона, тӀаккха МВД отдел елахь дона, балха меттигашца дона, нагахь семья, Ӏедал балхахь стаг воцуш, нагахь семья яц тхан дона. Интернет хьаоьций, оха хьерандечо яра олу, оха яра олу, хӀума хьаоьций, дӀа а галбовлу вай. Вай тахана дӀахаьтта нах бу, дешна нах бу, Мухьид ву, Абу Саид ву, Лукъман ву, телефон дӀатоьхча. Хьенан ас хьоттакх цара буьйса шиъ дел чилон вай. Я суна кхета деш олу, со ца кхета хӀума олу. Со кхуза шайна чу вирзу, 56 лет ду сан, тахана ас хьоттакх цара. Цара хеттачу хьаделча жоп луш, суна пайда а хуьлу. Вай Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла, иза паччахь а хӀоьттина дӀадоладелчхьана, хӀара тӀарикъат, шариӀат, Делан дин, гӀиллакх, гӀуллакх, нохчалла бохуш долу хӀума дийца долийна. Яхначу хенахь и ца хилла. Тахана хьо школашкахь а, тахана массанхьа а дийцуш хӀара хӀума ду. И ца хаар бахьана долуш, галбевлла цхьа нах хилар бахьана долуш галдаьлла ду хӀара. Тахана хьайн бусалба ваша ве ца боху хьоьга. Хьоьга керист стаг ве ца боху Дала. Цуьнга керист велахь Ӏад витта боху. Бисмиллахир-рахманир-рахим ма боху. Дуьненахь бусалба, кериста Дела цхьатерра къинхетам беш ву. Иза цо ламаз дар доцалле хуушехь, иза динехь хир воцалле хуушехь, и керист хир вуйла хуушехь, Дала кхоьллина ма кхоьллина иза. Дала кхоьллина, иза а кхоьллина, вай а кхоьллина. Вай нах бай аьлла бахкийтина бац Дала. Кегийрхой кхетош-кхиоран кӀоштан куьйгалло боккха тергам бо массо а хила тарлучу хаттарийн ойла йо тӀейогӀучу ханна дан дезачунна. Вай къоман баьчча аьлла цӀе яханчу Кадыров Рамзана муьлхха а омра дахарехь кхочушдан хӀора а ву кийча накъосталла дан.